Ni ijambo ririmo ibintu bitesha agaciro cyane abayobozi b'iki gihugu, kuko bakora ibintu bidakorwa, bakagiriza abantu ibintu bazi ko batakoze. Naho nyine icyo nshaka kuvuga ni iki: iyo numvise umukuru w'igisagara cya Bujumbura, mugabo siwe, kuko ni ijambo ryavuzwe mu gihugu cyose, bavuga bati hariho abantu muri société civile, hari imigambwe, hariho ibimenyeshamakuru bishigikiye bariya abantu bateye mu Cibitoke. Je nibaza ko icyo kintu ari ikintu kibi cyane, kuko barazi neza ko mu itangazo rya mbere ryagizwe nabo muri société civile, amajambo yashikijwe n'abanyapolitike abo bita ko bari muri opposition, ikintu ca mbere bose bahereye ko kwabaye kwiyamiriza abantu bagishaka gushika ku butegetsi bakoresheje ingufu. Ico kintu je ndibuka neza ko mu byashikirijwe cari ica mbere, bakongera ko ariko ko abantu bagizwe imbohe bidashoboka ko bicwa nk'uko bishwe. Ikibabaza rero aba bantu yuko aribwo biri mu Cibitoke, ni buriya bwice barisha abantu b'imbohe. Ibyo ntibibaho, ntibikorwa. Barisha abantu b'imbohe b'Abarundi. Icyo rero kikababaza kubona hari abantu bavuga ati hari abantu bishwe bagizwe imbohe, bagashaka rero kuvangatiranya ko abantu bavuga ati kirazira ko hagira utera intambara mu gihugu kugira ashikire ubutegetsi, ntawe dushobora kwemerera. Turi mu bavuga bati duteze guhaguruka tukamurwanya, mugabo kumurwanya navyo birafise amategeko bicamwo. Kirazira kwica imbohe. Mu Cibitoki imbohe zarishwe, bibanezereza bitabanezereza, ntitwemera yuko imbohe zicwa ngo ntihagire imbohe yishikanye, ngo ntihagire inkurikizi. Ico nico kintu ca mbere babesherako, bagerageza kutwitira ko menga twashigikiye abateye, bazi neza ko atari vyo, bazi neza ko atari vyo. Tubabwira yuko bishe imbohe bidashobora kubandanya. N'ikimenyamenya, umu procureur général de la République ari gutanguza umurwi ubugira itohoza. Barazi neza ko byabaye, amasanamu ariho, ama témoignages ariho, ama vidéos ariho. Ico cyaha cyarakozwe. Bene kugikora nibahanwa, icyerekezo kiri kuri leta. Nibatahanwa, abayobozi b'iki gihugu bateze gutegera ikintu kimwe coroshe cyane: mu gihe hariho akarenganyo, ntushobora kwibaza ko abantu bemera akarenganyo bakicara bagatekereza, ntibikunda. Mu gihe abantu badatunganirizwa, ni ngombwa baraserura umubabaro bafise ku buryo ubu canke buriya. Ikinejereje muri kino gihugu nuko nivyo bita ngo ni imigumuko, imyiyerekano yabaye mu bwitonzi ntangere. Ngira nta gihugu na kimwe cyo kuri iyi si cyangwa cyo kuri Afurika yacu hashobora kuja abantu, igihugu cyose kikaja mu ibarabara, biriya bihumbi n'ibihumbi by'abantu bagiye mu ibarabara, ntihagire umuntu akomereka, ntihagire ikintu cononekara, bakabigira mu iteka nka ririya. Twese turakwiye kubyishimira nk'uko twishimiye inyifato y'abapolisi n'ababayoboye muri biriya bintu. Iyo rero bariko baravuga ngo imigumuko n'ibiki, ntawe ukeneye imigumuko. Twese turafite ibyo dukora bitubabaje twifuza gukora, ariko mu gihe hari akarenganyo nka kariya, muribuka neza icyatumye abantu baja mu ibarabara: ababikira bishwe, Mama Lucia, Mama Bernadette, Mama Olga, bishwe bunyamaswa, hanyuma bakatubwira ngo bishwe n'uriya muntu twabonye yari ifite ingorane z'amagara. Iyo tugiye mu ibarabara rero tuvuga tuti bariya abantu bateza gutunganirizwa, mbona ibateza kurekurwa kidegembya mu gihugu no mu makungu nk'umuntu wese, bo bategerezwa kwidegembya mu gihugu no mu makungu nk'umuntu wese. Asanga ivyo aribyo bite imigumuko, nejo bundi bazobibona, kuko nibo batera iyo migumuko. Udashaka imigumuko, udashaka ko abantu baja mu ibarabara, ureka kurenganya abantu. Ntihagire uwibaza ngo ari hejuru y'ibwirizwa nshingiro, ari hejuru y'amabwirizwa mpuzamakungu y'agateka kazina muntu. Ushobora kuba ufise ama prisons, ushobora kuba ufise abapolisi, ushobora kuba ufise, mugabo mu gihe ivyo ukora biteye ku bindi bwirizwa nshingiro, bigatera ku biri n'amabwirizwa mpuzamakungu y'iteka ry'umuntu, umenye ko ingorane uzifise kandi ukizifise. Iyo bavuze ngo bariyamirije bariya bagira ngo inzandiko n'ibiki, nibatubwire ikinyoma kiba kirimo, aho kuvuga ngo turiyamirije ibi na biriya. Aho niyo bihagaze. Icya kabiri, hari ikintu giteye agahinda kandi gitwengeje. Iyo bavuze ngo nta bakiyamiriza abashaka gufata ubutegetsi ku nguvu, ngo kwa kera bavuga ama coups d'état, ayo ivyo bavuga ni biki? Ivyo bavuga ni biki? Naho nyene kandi iyo akarenganyo karenze urugero, ntumenye ibisubira gushika mu gihugu. Mugabo bamenye neza yuko iyo bivuze ngo tuje mu matora ngo ya demokarasi, ngo bimegende neza, ivyo turavyemera twese kandi nibyo duharanira, nta n'ikindi duharanira. Mugabo ni kuki babohera ubugonga abanyapolitiki bamwe bamwe, atabareka nabo ngo baje muri iyo compétition? Aho ni ibibazo bihagaze, nibareke.